Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аекономикатә шәарҭадареи акоррупциа аҿагылареи рзы аусбарҭа аусзуҩцәа ҳрышьҭагыланы ҳдәықәлеит Алашарбага аҳабла аганахь. Урҭ ироуз аоперативтә информациа инақәыршәаны иаҭааит абри ижәбо ахыбра. Араҟа аҩнымаҭәеи аӡәӡәарҭеи шыҟоу атәы зҳәоз аҩыра кыдуп, уахь ҳҭалеит. Ҳара ҳаҟоуп Асовет Еидгыла аамҭазы аус зуаз асахҭантә зауад аҿы. Иахьа араҟа ишыжәбо еиԥш, ари игәыгәҭажьны иҟоу хыброуп. Абри аихатә гәашә укылаԥшыр, иубоит амаининг фермақәа шықәгылоу, аха урҭ рыбжьы гаӡом, иаанаго русура аанкылоуп ауп. Аиашазы амаининг фермақәа ара иқәгылоуп. Ԥыҭрак ашьҭахь афымцамчхара ахлаԥшра аҭара азыҳәан стандарт аҟәша аусзуҩцәагьы ари аобиект иаҭааит. Урҭ изларҳәаз ала, аԥҵара 19 рзы араҟа иқәгылоу амаинингқәа ырцәаны амҳәыр аадырхеит. Аԥсны аиҳабыра ирыдыркылаз ақәҵара иамаданы, ҳара ҳаҟәша инырганаӡор, аусуҩцәа агәаҭарақәа мҩаԥаагоит амаининг фермақәа ахьгылоу аҭыԥқәа рҿы. Иҳарцәаз афермақәа ҭыԥқәа маҷӡам. Мчыбжьык аҩныҵҟа 18-19 мегаватт инархыҳәҳәаны, майнинг валиута ҭзыжьуа амаругақәа ҿыхны иҟан. Ари Аҟәа аҳабла мацара аҿоуп. Аусуҩцәа гәыԥ-гәыԥлан ҳаихшаны ҳауп. Егьырҭ раионқәа рҿгьы аус аауеит. Иахьатәи аамҭазы ԥшь-группак ҳауп, есыҽны иааҳарԥшуеит аферма ахьгылоу аҭыԥ ҿыцқәа. Аспециалистцәа излазгәарҭаз ала, иаҿырхыз афермақәа хлаԥшра шрырҭогьы, иҟалалоит аԥшәмацәа ҩаԥхьа ианаҿаркуа. Саид Кәыџба иажәақәа рыла, азин рымамкәа даҽазныкгьы зхала иаҿазқәа рзы ахараԥса 500 мааҭ роуп иҟоу, уи аӡәгьы дааннакылаӡом. Афымцамчхара ахлаԥшра аҭаразы аҟәша аспециалистцәа иҳарҭаз аинформациала, иахьазы иаҿыху Ес-9 ҳәа изышьҭоу шә-фермак инарзынаԥшуа ықәгылоуп ара. Ари ахкы зегь раасҭа аларҵәара змоу машьынақәоуп, дара зегьы уахыки-ҽнаки рыла сааҭк 130 киловатт афымцамч ргоит, мызкы 93 киловатт сааҭ рҿынӡа. Мызкы ҳазҭааз аферма иаанашьҭуа ахашәала аԥхьаӡара уадаҩуп, избанзар уи авалиута акурс иахьыԥшуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аекономикатә шәарҭадареи акоррупциа аҿагылареи рзы аусбарҭеи, аҳәынҭстандарти, ашәарҭадаратә маҵзуреи, амшын еиқәа афымцамч ахаҭарнакцәеи агәаҭарақәа ирыцырҵеит. Ахәылбыҽха Иашьтхәа ақыҭа афермақәа ахьықәгылаз ҩ-обиект ирҭааит. Џьарак иқәгылан 540 ферма. Аҩбатәи аобиект еиҳа иҵан, 97 ықәгылан. Иашьтхәа ақыҭан аҩ-ҭыԥк рҿы аус зуаз афермақәа ҿыхны амҳәыр аадырхеит. Иааизакны амш иалагӡаны Аҟәа аҳаблақәа ҩба рҿы обиектқәа фба ирҭаан. Алашарбага аҳаблаҿы уажәаԥхьа идырцәахьаз обиектқәа ԥшьба рҿы иқәдыргылахьаз амҳәыр кьыс амамызт. Лымкаала иазгәаҭатәуп Иашьтхәа иқәгылаз ҩ-фермак ракәзар, урҭ русура шаанкыло. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.